Kosobindet. Achek, achek o. Achek, achek o. Achek, achek o. Achek, acheket. Kararan Kiptayat, kararan Yetindet, anyiny kot ng'alekchik. Oye, kisalutinire, Kapcherget Tulonok, Chepkoliel kekol bai. Oye, taunet ne lel, ko taunet ne lel. Tinye kirwok, tinye ole tinye. Ngot kokasei emet komugul Ng'eriep. Kase kole kasei. Kasei. Kong'ete mjumbe nebo olimbo Murwet olin. Kokure kole arap ng'o? Arap Ng'eno. Arap Ng'eno. Arap Ng'eno. Tinye Ng'eliep ole tinye. Ngiro katyech kokwoni komi ng'eliepta ole mi. Akot emoni eb Kenya mi kalyet ole mi. Mi berurto ole mi. Mi borotet mi ole mi. Mi atet ole mi. Sere ole sere. King ole king. Ongen nguni, ng'eliepta ne kitinye nguni kobo gaa. Kamwa koyok ine komie kole maton kibesien, kikale Kipsigis makibestos Koet ak Selelwe. Makibestos Kipsigis ak Nandi ak Keiyo ak Tugen. Kikibo boiyot agenge. Kotatun kityo kokakechange, kenyokepcheengei tulwop Lagoi. Koba Tugenek olin, koba Keiyek olin, koba Pokotiek olin, koba chumbo tulwop Kony koker olin, korekto Kipsigis. Lakini ki agenge. Kimoche keng'etun ko ki agenge. Ng'eliepta ne kitinye nguni, kou ne kikatien Kipchamba kole kokitech yanget. Ako tom kiarunyi. Kai kiarunyi ko kachimilda asis. Lakini kandoinatet ko kibo bororioninyo. Nangobol biik kolelen kakase komwoe koyoki kora kole kimoche kewekun, ko makikesiei kewekun. Ama kilelen bo won kosek. En bororietab Israel ko kikingen ortinwek chekindoe. Mau noto? Ko ngebwa Kenya akine komi bororiosiek chendoe. Choto che nikin ko kingochut mkoloni, ko nekit bororiosiek oeng kityo che kiyai luget. Kiyai luget bororietab tulwop Koileken, Kikoek, kobun Mau Mau. Ak koyai luget bororietab Kalenjin en ireu. Kibo tai ni 19 or something. Ko nin ko mobo let. Ko ngele kando nimbo tulwop Koileken ak kowek konyo ninyon, kowekta kora, kowek, komoche kiboru emoni. Mi makosa? So kimoe kenai kityo bororiet kele kikonech Mungu kandoinatet. Yon konyo kityo gaa, kemoche kekun agenge, amat kebaguangei. Ngorekto, ngotokosta koker olimbo Tugen, korek konyo olin Nandi, ko ndalule simamik kora besio, akiyokwek boisiek kimwoe kole ngolul simamik, ngolul ketit en Kipsigis kobwone simamik Nandi. Kolul en Nandi, kobendi simamik ano? Kipsigis. So ndalule kora simamik en yo koba, ndalule ketit en yo koba simamik Kipsigis, ko kanam kora, kobesio kolule ak konyokowek koker olimbo Keiyo, kosungukan is. Keket emoni, lakini ko okwek kai, okwek chebo Ng'ulek. Anan nee? Okwek chebo Ng'ulek, okwek chebo ng'alek, okwek chebo kirokto. Kimwoe kongoi ko ki kandoik kele ngosa chebo Kipasisek kopimanwech chebo Talai, kondoiwech akichek che ndoe. So amache ale kounon, ongebe mutyo ko ki bororiet ak ongikilgei, ongikilgei kandoik, ongikilgei. Polo, kimache kikilgei ko ki kandoik. Ongetelel akobo bichu, akobo bororienyon nebo Kalenjin. Mi teta gaa, lakini ngot ko makinai ole kiriptoi tanyi mi gaa, konyasin kekee chego oldo age. Ak kaikas boisiek kochacheri. Nyasin kekee chego oldo age. Ako mi teta gaa, mara kekei teta en Optich. Kemoche keng'omekitun, ngomondoi teta Optich, ko ngingen kele mi moita ne nakoreri en Optich, ko kitam kelyoin kinaik en teta. Makikile ptang'asiat. Polo kekas ii? Kokile teta no kikele kireri en Optich, kiile kinaik ak ptang'asiat. So, orip teta. Mochune teta koba kekei oli kuruti lagat, bore kele kekechi lagok, bore chingil, machutu chego kikombe. Kekas ii? Kokwek kandoik che oribe ng'alechon. Kongoi mising, boisiekab Keiyo, Tugen, Nandi, Kipsigis, ak ole bo Kalenjin, kongoi mising, kimi tugul, ako kikilegei tugul, otoretech Komuch Inendet.